Tini khe keha muito maiphlai ye tongnaima, are khe ba si ye tongnaima bthai samoha Bru ni singphrung rao, akhe tangphang tuiphang ong ye tongnai rao soikhouhmo bai sakhouhmo rao no sisa ruhsa ye nainaima. Bru ni mthoh achai chingmo brekhe ye achai, buktui mthoh le skang achai phi, abo mthoh ni taoh wo le, abo mthoh le samung de tang ye tong phi, abo rao no tui ye sa snoi soikhouhmo articles maikhouhmo rao no tini yo nrao brao joto ni buskang wo mlehkhouh naima saohthaih nai. Abo khe brekhe ye Bru Socio Cultural Organization bo mmung phai phi, akhe brekhe ye achai phi hingmo ma bthai se ong nai. Abo khe keha soinai soi mi, J B Reang hing yagnaiha soi mi, 20 June 2024 Thursday wo soikhouhmo maikhouh yagmo bo khe. Bung soi ha, ang chrai phuh wo khe TSF, are khe ba Tribal Students Federation khe ou. Arphuh ang jesuh hi Twipra ni tribal students no se mkoih thangha khe ye nai ou, nuh ou. Hing khe nai pho nai ou. Bo se Twipra ha ni tre tribal baithang rao wo ang choungmo dei khe brao no choungmo nuh ya. Brao no je thing yo wang wang khe uaingsouhlaimo nuh ou. Ang choungmo bai le kchalma khe nuh ou. Abo hing khe ang bodei rao no uaingsouh ye late Khogendro Reang MDC ongnangnai no sa ha. Bo se bung khe arphuh wo TSF hing khe gorcha ye tonggra mi, bung saphi ja ha ang no, bodei rao wang tring khe ta choungsa di, chung le joto thangha sei. Abo hing khe ata late Lungsaiha Reang no saphi ha, akhe bung saphi ha, mkou, chungba ro Shillong wo mleh tongnai ba, akhe ba snung tongnai ba, bang se bangthaih ya. Arphuh no bung Omullo Reang bai salai naigra no hing ye sa ha. Arphuh wo ata Omullo, ata Lungsai, brao bai sayagpai khe, jingeni maitik tusam dei khe khabahcha ye ang bai phai ye malai mi nai. Late Khogendro MDC no pho chung convince khelai ha. Late Khogendro khe arphuh wo Shillong ni Molai hing yagnaima town wo seihmleih Khasi rao ni panji keha ni mmung nouh wo Sridam Debbarma, ex TUJS ni MDC, at present political leader, bung bai pal khe nouh khongha keria la ye tonglai ou. Abo borsi khe Ingraji ni October 1980. Arphuh wo abo seihmleih nouh wo sormoiha Horinath Debbarma, former CEM, TTAADC bai late Sorol Podo Jamatia, leader of TUJS, brao pho Twipra Riot 1980 chuba uaingsa bai tribal bsing yo ni khaihkhouh ye Molai ni Khogendro song ni keria la tongmo nouh wo chom ye ma tongphaipai mi. Ata Omullo 21st October 1980 sal wo Molai Khogendro ni nouh wo thumlai yagnai ni panda joto ni chini Shillong wo snung tongnai rao no malai soi yagnai ni panda kabo ha. Arphuh mol wo Shillong manang wo se chini Bru mleh ye tongnai khrouhchaih chouh se. Hing khe keha khebu North Eastern Police Academy yo Balaso chakri khe ye tong ou. Bini mmung khe sormoiha Nogendro Reang. Bung bai lasoing khe khrouhskouh. Abo 21st of October 1980 wo sormoiha Monmohon Reang, ex GS BSQ, bung bai Nogendro no khui ye le joto Bru Shillong wo snung tongnai rao mai yag soingpai ha. Mai yag soingnai rao bsing yo khe late sormoiha Lumsai Reang, sormoiha Omullo Reang, retired DEO, sormoiha J B Reang, retired DEO, late sormoiha Khogendro Reang, MDC, sormoiha Kinachoron Reang, sormoiha Arun Reang, late Chondon Reang. Abo ni salthe 21 10, 21st October 1980 sal wo Bru Student Association keha organization khathoihlai ha. Abo ni salthe 21st October 1980 sal wo no chung Bru Students Association hing ye keha organization khathoihlai ou. Ata Lumsai Reang no khebu president songlai ha, akhe ata Omullo Reang no khebu general secretary, akhe J B Reang no khebu organizing secretary, Kinachoron Reang no khebu finance secretary, late Khogendro Reang MDC khebu member, sormoiha Arun Reang retired headmaster, member, late Chandan Reang, bung pho member. Poila BSA ni conference ongmo khe Dumachora, Hokhutoisa. Saltheh le record kma ye thanng mi, clear khe sasuhmai ya ong thanng ha. Ro wo sathai klái ou, bo poila conference paimo ni yakgu wo pho tre uainoi conference ong dei khe ma tong ou. Record se kma thanng ha. Abo conference rao pai khe experience maimo ni taingte wo chung snamlaimo bai chini Bru wo taha coverage mai yag nai ni panda Bru Socio Cultural Association hing ye achairi yag ha, achairi yagphi ha. BSA hingmo ni mmung no slái ye, mmung sláiphi pho no constitution, executive ni structure akhe tre tre rao le hei hei khe ye BSA ni no tongpai ou. Abini pai khe ata Omulyo khe Chakma rao ni Chakma Socio Cultural Organization khemo dei khe se chini pho Bru Socio Cultural Organization hing ye se khelai sna hing khe BSCA no mmung phaslái ye BSCO, are khe BSCO khe hoihlai ha. Bo se haskam Mizoram ni Bru rao khe brao no skang barya salai kulai khe yag ya hing ye abo Bru Socio Cultural Association wo no abo mmung kaimo bai no tongri ye thanng ha. Assam ha rao khebu Bru jati mthoh hing ye khathoih ye tre keha kta achairi ye lalaiphilai ha. Abo Bru Socio Cultural Association ni mmung phaslái yamani, Bru Socio Cultural Association hing ye toingnang mi ong khe le, haskam, Assam akhe Tuipra manang wo keha chouh organization, abo Bru Socio Cultural Association no tong khamu tini ni jora wo pho. Asuh no onggra nai, nang ming khe bo soinai brouhha bai chung thanng ye kauma salai nai, bo ni bthai rao no, akhe tre bo Bru Socio Cultural Organization, BSCO wo tangsing ye tongnai, tangsing tuiphang ong ye tongnai rao ni, tuiphang rao bai pho chung thanng ye malai ye kauma salai ye, bodei khe nma si ye tongnaima bthai rao chini Bru ni bsing yo gbangma taoh ni generation, taoh ni chrai rao siya ongpai ye thanng ha, chini laisa ye phaimo, brekhe ye ong tma abo rao no sisouh ya ongmo ni baoh panda wo, borao joto pho si ye tongnaima, akhe records laruh tenai ni baoh panda wo hing ye se tini yo bo samoha je maikhouhmo rao no tuikhouh tuikhouh ye, tini yo chung bo chumui yo khuisalai ye tong mi sei. Are bo ye je ba brouh pho, joto pho, bodei khe no tre tre, bodei khe ye kma ya khe ye kaukma saohthoi pho kautma kma ya hingmo dei khe tui ni mchunai tongnang mi ong khe, bodei khe no krung hing ye, tini chini Smai TV ni team bai krung hing ye nrao bodei khe tuisa ri mai ou. Are bo ye asuh no ong nai, bodei khe no nrao kaham bai hamya bai, khnaya no khnaya nai, siya no siya nai, nuhya no nuhya nai, mchiya no mchiya nai ni baoh panda wo choya ye krungphlai tong di chini Smai TV channel bai. Joto no khakchang ha.